Organizasaun Aviasaun Sivíl Internasionál fó tempu fulan rua ba Timor-Leste atu hadi'a no kompleta rekizitus aeroportu Comoro hanesan aeroportu internasionál. Iha fulan hirak liubá, Organizasaun Aviasaun Sivíl Internasionál halo auditoria ba Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, hodi haree kondisaun no servisu sira iha aeroportu ne'e. Iha auditoria ne'e, ICAO identifika aeroportu Comoro seidauk preenxe rekizitus. Tanba ne'e, ICAO rekomenda ba governu Timor-Leste atu hadi'a no kompleta servisu área infraestrutura operasionál no mós seguransa durante fulan rua. Hetan security audit mai husi ICAO. Hanesan ita mós hanesan membru ICAO, sin, ICAO iha direitu atu mai halo sertifikasaun ou mai audit aeroportus iha Timor-Leste. Ho ida-ne'e maka momentu ne'e ICAO mai audit, i ho hamutuk ho Autoridade Aviasaun Sivíl, ami halo duni audit, i hetan duni funding balun ke presiza hadi'a. Presiza ita update, presiza ita kompleta. Ho ida-ne'e maka ICAO la'ós mai direta dehan katak to'o mai nia atu taka kedas aeroportu, maibé nia mai haree kondisaun ladún di'ak, buat la justu, buat la loos, nia rekomenda atu hadi'a. Ho ida-ne'e maka momentu kuandu ICAO mai haree, até i agora daudaun ne'e, ICAO fó ona nia report mai ona ACTL, ACTL despaxa ona mai ANATL, i ANATL rasik, ami halo ona koordenasaun ho ACTL, forma ekipa ida, atu hodi haree servisu sira-ne'e hotu. Servisu dokumentasaun nian, servisu operasionál nian, infraestrutura buat hotu, ami forma ona ekipa ida ho Autoridade Aviasaun Sivíl forma ona ekipa ne'e, i ba oin ami tenke servisu proativu tan, atu kompleta rekizitu sira ne'ebé ICAO husu, no funding sira ne'ebé ICAO hetan iha Timor ne'e, iha aeroportu Prezidente Lobato, ita sei kompleta. Daudaun ne'e, Autoridade Aviasaun Sivíl Timor-Leste no ANATL halo hela preparasaun hodi hadi'a no kompleta rekizitu sira husi ICAO nian. Em prinsípiu, liuliu halai liu ba haree ba operasionál. Ita-nia infraestruturas, i ita-nia fasilidades, ida-ne'e mak ami haree. No mós mais krusiál liu mak ita-nia mentalidade ita-nian. ICAO nu'udar ajénsia espesializada Nasoins Unidas nian ne'ebé ho papél atu dezenvolve prinsípiu no téknika sira navegasaun aérea internasionál nian, no atu organiza no avansa transporte aéreu, atu nune'e bele promove seguransa, efisiénsia, ekonomia no dezenvolvimentu servisu aéreu nian. Ekipa kobertura, GMN.